siya. Opo. Umupo ka. Mabagal na nga yun eh. And tayo. Wala pa. Huwag kayo magmadali. Upo. Taho. Nang taho yun. I said taho, not tayo. Sit down. Upo. Alright, and tayo. Now, what do you want? Mabilis or mabagal? Mabilis. Okay, let's proceed to mabilis. Mabilis naman tayo. Tingin kay JM. Alright, game mabilis. 1! No, 1 pa lang. Mabibilang pa lang ako. Alright, game. 1! 2! Alright, mabilis na to. And are you ready? Ready na, ready. Are you ready? Alright, game. Mabilis na tayo, ha? Tingin lang kayo kay JM. Alright, game. 1, 2, 3, tayo! Ayan. No, hindi pa to game. Alright. Okay, now guys, so our next game is tongue twisting game. Sa larong to, bawal po ang bulol. Pakikinggan nyo lang po yung kids natin. Kung sino magkamali, i-out natin. But for this time, practice muna tayo. Okay, because our first word, sabay-sabay kayo lahat, ha? Kung ano yung sasabihin kay JM, sasabihin nyo lang. For example, say, Pasko! Pasko! Yung malakas, Pasko! Pasko! Next word, Paksiw! Sabihin nyo, Pasko, Paksiw! Pasko! Paksiw! Isa-isa. Eto, si Kuya. Dito ka, Kuya. Ayan. Sabihin mo, Pasko! Go! Pasko! Go! Oo. Wala ko yung Paksiw niya. Siw. Ayan, puro last. Pasko! Po! Paspo. Pasko! Po! Pasto po. Pasto talaga. Mamahal na talaga. Paksiw. Paksiw! Ayan. Pasko, Paksiw. Paksiw! Paksiw! Pasiw, pasok. Pasiw daw, pasok. Pasiw, pasok. Okay lang po, mambatay. Now, Kuya, ate, say Pasko. Pasko! Louder. Pasko! Paksiw. Paksiw! Pasko, Paksiw. Pasko! Paksiw! Very good! Ayan! Dito ka, Aling Marites. Ikaw naman. Pasko. Pasko! Paksiw. Paksiw! Pasko, Paksiw. Pasko! Paksiw! Ano daw? Isa pa, one more. Pasko! Paksiw! Very good! Pasko, Paksiw. Go, Zia. Pasko! Paksiw! Alright! Very good, Zia. Next. Pasko! Paksiw! Ayan! Pasko! Paksiw! Very good. Pasko! Anong Pasko? Ano? Sige. Pakso! Uy! Munti ka na. Careful. Pasko, Paksiw. Pasko! Paksiw! Very good. One more. Mabilis. Pakso! Paksiw! Pakso talaga. Wala tayong nagagawa sa'yo. Pasko, Paksiw. Pasko! Paksiw! Alright, one more. Pasko, Paksiw. Say it. Pasko, Paksiw. Pasko! Paksiw! Later. Pasko, Paksiw. Pakso! Paksiw! Ano Pakso? One more. Pasko. Pasko! Paksiw! Very good, ate. Pasko! Paksiw! Anong pasil? Anong pastil? Anong pastil? Paksiw. Pasko, Paksiw. Mamaya na po mahina na yung signal ng bata, di na kaya. Alright, and now guys, don't worry, practice pa lang yan. Now for our next word, I need to say this Say tanso! Sabay-sabay, tanso! Sa tasa! Tanso sa tasa! Alright, isa-isa, tanso sa tasa. Basta! Sana naiintindihan ko lahat ng bata. Say, tanso! Panso! Sa tasa! Pasesa! Ano ba desa? Sino ba desa dito? Say, tanso sa tasa! Paso! Salamat. Mukhang may maagang uupo rito. Tuwan-tuwa, pinagtitripan yung anak niya. Charot. Alright, tanso sa tasa! Paso! Saka! Ano paso? Tapos na yung Pasko. Tanso! Tanso! Sa tasa. Sa tasa! Tanso sa tasa. Tanso sa One more. Tanso sa tasa! Alright, very good. Okay, are you ready? Tanso! Are you ready? Are you ready? Ready. Very good. Tanso sa tasa. Tanso sa tasa! Very good, Zia. Sa tanso sa tata! Ano daw? It's tanso sa tasa. Sa tanto sa sata! Sa sata talaga. Pabalik na rin mo na lang, Zia, para di kami lang. Sabi mo, tasa sa tanso. Sa tasa sa santo! Tasa sa santo naman yun. Tanso sa tasa. Tanso sa tasa! One more. Tanso sa Tanso sa Saan ka papunta? Tanso. Tanso sa tasa! Very good.
Tanso sa tasa. Ano daw? Pantasa? Tanso sa tasa. Tanso sa tasa. Very good, ate. Next. Santo sa... No, ate. Tanso, not santo. Tanso sa tasa. Tanso sa tasa. Very good. Tanso sa tasa. Okay. Tanso na tasa. Tanso na tasa. Tanso sa tasa. Okay, tanso sa tasa. Tanso sa tasa. Very good, alright. And then, tingin kayo sa kanila. Okay, now, because our next word. Okay, kailangan ganito ito sasabihin niya. Then, pag nasabi niyo ito, kids, automatic kayo panalo. And then, pag di niyo nasabi, I'm sorry, you're out. Now, you need to say this, say, puting tupa. Louder, puting tupa. Oh, puting tupa. Madalita. May kanya-kanya po talaga lingwahe mga bata, no? Okay, one more. Puting tupa. Asan ka na po? Papa. Ha? Puting papa. Puting papa. Okay, sige. Gusto mo yan eh. Puting tupa. Puting tupa. Very good. Puting tupa. Very good. Puting puta. No. It's puting tupa. Puting tupa. Very good. Puting tupa. Puting tupa. Puting tupa. Very good. Puting tupa. Puting tupa. Puting tupa. Very good. Puting tupa. Puting tupa. And now, babalik na rin nyo naman ngayon ha. And then you need to say this tupang puti. Say it, tupang puti. Louder. Alright. Tupang puti. Puting puti. Nangihina ako sa batang to. Sugod niyo ako sa hospital. Tupang puti. Puta piti. Magmura na yung bata, oh. Anak mo yan, oh. Okay. Say, tupang puti. Tupang puti. Very good. Tupang puti. Very good. Tupang puti. Very good. Tupang puti. And, Tupang puti. Put. uy. Kalma. Kalma. Kinabahan ako. Facing you. Kalma. Alright. And, tupang puti. Tupang puti. Ayun. Ikaw talagang bata. Tupang puti. Tupang puti. Okay. Tupang puti. And now you need to combine the word. Now you need to say this puting tupa, tupang puti. 1, 2, 3, go! Sige, naglambo-lambo na kayo. Kukuha na akong prize. Alam ko na kung sino upo dito. Alright, and now you need to say this puting tupa, tupang puti. Alright, sa lahat ng kids na mananalo. Alright, so for those kids na magiging winner natin for today, ang mapapanalunan nyo is major prize, hindi yung gantong prize. Okay? Ibang prize. Okay, now, you need to say this kuya. Puting tupa, tupang puti. Tupang puti. Sabi mo na nga ba eh. Goodbye. Ayan. Now, say, puting tupa.